Kawéntenan 87 korban bencana nerima bantuan sosial wusan keni bencana saha santunan penguatan ekonomi warsané mangkin saking pemerintah Kota Denpasar nglintangin Badan Penanggulangan Bencana Daerah. Penerima bantuan sosial untuk Wali Kota I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, ring panglimbakang wantuan paletan kaping kalih inucap, katujuang majeng 87 diri, antuk ketah wilangan langkungan 1 miliar koma 355 yuta rupiah. Sadurungnyané, ring paletan kapertama, pemerintah Kota Denpasar sampun nyukserang wantuan 500 juta. Wali Kota Jaya Negara ngawewehin, langkungan galah ring panglimbakang wantuan, sangkaning verifikasi sané katuruksain becik olih tim BPBD Denpasar sareng Inspektorat. Verifikasi sakadi nureksain kerusakan rumah warga, pura, warung, kantos ternak sané mati sangkaning keni banjir. Jaya Negara ngawewehin, wantuan sané kalimbakang ring paletan puniki mabinayan sareng wantuan pedagang pasar utawi pura umum sané sampun katampenin nglintangin APBD ring parikrama sané lianan sakadi mecikang Pura Pusa, Pura Dalem Kertalangu, miwah Pura Beji. Hari niki diserahkan bantuan terhadap korban banjir sané sampun lintang. Punika jumlahnya 87 orang dengan total hampir 1 miliar 300 juta. Nah, majanten ring galah sané becik puniki titiang pinaka pemerintah Kota Denpasar ikut berduka atas musibah yang menimpa masyarakat Kota Denpasar, khususnya Ratu Ida Dané sareng sami. Nah, mogi bantuan kecil puniki wénten pikenehnyane majeng Ida Dané anggén ngamecikang napi sané sampun rencana tiba ring Ida Dané. Lianan punika, Kepala Pelaksana BPBD Kota Denpasar, Ida Bagus Joni Ariwibawa ngawewehin, rincikan sané polih wantuan, rauh saking 105 diri bantuan perbaikan rumah, 51 penerima penguatan ekonomi, miwah 78 penerima bantuan fasilitas umum utawi pura. Wilangan sané katrima mabinayan anutin karusakannyane, silih tunggil penerima, I Nyoman karyawan krama saking Banjar Alangkajeng, ngaturang paramasuksma majeng pemerintah Kota Denpasar. Dané polih wantuan 9 yuta rupiah, dahat ngwantu anggén mecikang tugu palinggih miwah tembok selantang 3 meter sané runtuh keni banjir. I Putu Karya Mahendra, saking Désa Ubung Kaja, taler ngaturang paramasuksma majeng pemerintah Kota Denpasar, mawinan sampun ngicénin wantuan 25 yuta rupiah. Yana, Bali TV.